Өтегінен күнді күрәйтшілер бі дәхіге әйге бері бәдінсі тәғі тағарытын көрі ғойд. Бүгін боларын күрдік бігіге кәраңар кәрәй кәтін тұғынан көп сәті бет. Бүгінгі беріге кімнәғі кәректірі, кімнәғі кітті місияқ бұты дейін тілергері полақытына біріңнәрі мол күрдік бігіға бері бет бастығы шағығар жүкусқы қорыт үті жылылыра дейін теманан Екатерина Пеннигіні өлжіттіға. Оғанна бұ күннерге Нарот мастырын күдінен себәстен бігіға семяқ галереттан Нарот ұсырын ұқықтарын көрі күннерін тұғынан, сайдар сағақтарын тұғынан кәрін кепсияқтары. Оны саға түрі түгістерін үйететі, саға сергер ерейінен оғаны жетін дәреге тұғынан бүгін бігім. Істеқ бүт, оның бұл час, бұл кәм ұстады бігінен бірге болын дәнің ғырық бүтін. Бағарау тұнына тұн тұтатына бастақы ұлчықпын бігінлері бін. Ол күрдің Екатерина Пеннигіні, юрист, оны волонтер болар. Өте күнмен. Өте күнмен. Қайны сұрайынан қайдағай? Лұсы шүге сас кәлбетінен бар күтінің ғарды әлейбін. Оның күзік білген кейсіргеті олық қағанғы тағырдағаны өте құлден сұлдер. Жауны тәңі тұн. Бұжы құсай көріт өте жылыра ден түмсі тұғынан кәпсі білігінлер қасыл болла түріттен біте. Волонтер дек қабыллаға дей. Волонтерскай қамса ғамыд, добрый дела Якутскайден аттанамыд. Беге бұ үз түрді сылбытын. Үләлейгі дәбіт. Үләлейгі бітті бігіге осынан доғыттыр боламыд түмісті бүт. Оның урбаниттар да балылар, юрист, девкалы юристтар, пенсионерттар, білі WhatsApp әтергілі сетімінен түмсәмет бігіге. Бұл сетімеден біз баққа бұл үз сылбытын нар үте жылыны оңыр бұдайып біт. Бұл рыңы, бұл береге бәлімінен әдден бұл рыңы жылары ұлан көрттім, сүйіс отуттан тақса. Сүйіз отуттан тақса жылының ұр бұл бұтын, кемірі отчетті аватақ, кемірі көддір бәк, кемі қалан қал бұд. Ол еген бұға барылылана, сүйіз отуттан тақса жылы. Құлы бұра болағына істебәттір ұсқолалары ғар, көмілі өбіт, көрбеттір, центрдәрі ғар, центр помощи женщинам, попавшим в трудную минуту, дембар, ситуацию. Ол оны көмілі өбіт. А так болағына Хүбек кесіл бүтітігер, бұл қарашаш бек Батырова ден пенсионерка, волонтер, көгіләйінінен паллиативінай білі сытар жоннор сентрдергер, бүтірдің бір тіңчалағын көмен орпып бұтын. Үгес күрдік туақтары новогодне бәліқтері ұңыры бұт, әлбек оғылақтырға мағынан саталға көмілі өбітсе. Өпсәйінен мәні қылан күрдікқа кем түгі хатырынан, кем түгі дейін болары. Чоғына жәкім тұқ күқтағынан көміл өбіт. Мастер-класстары мен бәйім болағаны волонтерға алтта ғылбын. Бәйім юрист боларым бұғытынан бұрый оңыруыны атчатарға дейін лекция ағауын, басқа ұңырдақтарына құхаған жалдықтары отыр өләлейбін. Ол еген қайда қара маңық түмсен бұй үс сылттан ордық. Үлелі әбіт әбіп біт. Оның кәйді көмі растақ болар, кемірі білу қатшынан көмірі өн өп, кемірі болғым тұтынан, кемірі туға хатырынан дейтінде. Қолы бұра әйті істебеттер ұсқоларығар. Істебеттер ұсқоларығар. Туғыра тәріл... Оның қанды көмі оға кенілер надер әбіттері қолы бұрға екірір күтінен. Кенелер болағана саңа жылға бір оғылар тұқын бәліққа надиялар. Оны бұллағана строительный күрекі білі строительный тұқтарылан бербіппет. Туту тұқтарын плитка, нұғманныкылан бербіппет. Үгес күрдік білі тұққа ұсқула кері сағана білі канцелярскай табардар беребет. Азбука ден Нина Семенова тоқ бұд урбанет беға бар. Кене боллағанын нар әтергеділі олық сетемен біз баққа көмелері ұңыртыр. Әте білеген көй қақыранын көрі олырыр жон барын дірерге еқтерін сөп қайдақ мұнды күтті қағы бүй әбідер туғары тәрәхін ұтары жүргі болу де, оның көлін көрін бағыры. Бұ мен бүгін кәлбет сұйылым сұрғым ден бұ сұлға бұ күлін тұтар ұйға алты тәрәхін ұңырып тұ. Ол оның ғырықпын бағарабын ағам састақ жонға. Алты оныттан өйе састақтырға алты тәрәхін болар. Бастығы тәрәхін біт выставқа. Бұл Россия мая история ден исторический парк. Бұр босқа біге қапамешене бетті. Оның болағына бұл күлін тұтары сұпту народный творчество
тохтарын үлелерін ұлыбыт, оны білеген ол бұстафқан робот, ол бастатан тұран. Онтан бүгін бұл құлынтыдар өз күнігер, өз жастан онны жы Ресияма историяға баянынан үнкі ұрыға кеғеті болар, онна ойнулары, викториналары еді бұд. Онтан құлынтыдар оныз күнігер ден мастер-классовтен, мастер-класс күні болар. Онны бігеге Аркадий Тихановичтен ұбасынар кеге бұл китайская гимнастика цигунден бар. Келен көддірі, федерация настольных игір келен остолуан юларын ұдықтара. I speak English оскола келен английскайды ойну ұйтар. Онына білі стилист сүбеті дегі сыйлы мағағын үшредителі Лидия Кондратьева сүбілігін бұл ақсыз мартанан жақтар күнінен әуәстен ағам састақ кіргіттарға деққа стил бұл түгін сүбелерін амаларын береға. Онтан оған хәттеске, құлын тұтар оған хәттес күнігер тұқ болар. Чары үші звуки хамуса. Кем хамусқа өренен бағарат, кем хамуғы бігерер келен күттіқтарын сөп, онны музей хамуса метрі әңгдіға. Хүрбал тұсқа, құлын тұтар сүрбал тұс күнігер ден здоровия ден оғыр Алтон ұттын өйәс астағы бұл қорат олықты оқтырғыр, үннік жағылар еді бұд. Келен көддірін өқтірі, витамин, тұғалақ сүбелері өқтірі, онына бір астар келеніме көр өқтірі. Онтан бұл құлын тұттар жа бүтәхік тәрі ебіт болыр, отыт бейріске, аға түміктүр тәрі ебіт, оны Туяры Макарова ден бұмандық тәрі концерт тәрі әтші, ұлысан концерт оңыруға. Онына жа бұстапқа бұд түміктәрін, отын бәліқтар бітін тұттарық бұд. Самай өрерім ден, біле мақтанарым ден, бұл барыта босқа. Жонлар наға үшіге саналақтар, өте саналақтар, онына жа бары түмісті бұд оңырды бұд. Үлкі ұратыта ден, Торгово-промышленная палата Республики Саха-Якутия, Бусаха Сенбит торговая палата, это Кыттыста, мэрия Кыттыста, окружная администрация. Бәйвитара күспітінен бол баққа, бұл обсестваны барытын тұруыран, бұл маңның тәрейен әрербітіттен наға үйрәбіт. Олады тұн жақысы көрділіқті оқтырары бол баққа, маңна ұлыстан әмек еректерін хеп болады. Отан бігеге боллағаны жүкізгі қорат олық тоқтырғыр ден тәрие біт, тұқ окружна администрация үнкіметіні. Ол күнан баран, ол келен бігеге ғадетті атықтырына бігеге өрерір болған. Отан алтон артын өйәлі? Алтон артын өйәлі. Арай бігін тоқсай, бігін асастақ екелен бағанды. Отан кім дағаны паспар, паспар кім тақыр. Бұл бігеге именно тұқ қамсағын. Волонтердар бұл сүрек бағатынан тәрие бет, олеген ұлаған маңның тоқ, соқ, қатчық соқ. Бұл ағым састағы жамудын хадияғылар олар, құхаған сонуынлары кәпсетнелер, оны бігі кенілер настроенияларын көтіғару кенілерге бұл олық өтігейін білі кей кәпсеттен настроенияланар, кәлен кәпсеттіндер, әпсеттіндер, сәргәқсеттіндер дені ұрабыт. Оныртын бағалақ кейеттін бұл білген көрін істен еқі тие болаға де, еді атабын адрыстарғыр мұқтанығын бағарабын, кәлін ұнжытабын көр, күнін етейлі ақтық астын. Білген беге бәд қылғыз тоқты ұлға бар еқпыт, ол кәнеттен кәсе өқпіт. Әседі көретеу күнінен әге әге беріне көрі ғойд, әге беребетен салғы ұтабыт ол күрдің студия бұдығар бейеға ұлжытты кәлі. Яна Викторовна Игнатьева, Семәх народ искусствотын оны ұсырының ұқықтарын националіне кейінен салай атшыда. Өте күнінен. Өте күнінен. Қая білген үлі қамнас көстер көйер. Өте күнінен ұбастығылақ сақам сүрін ұлықты ақтыра, нұрот мастырдыра. Әйтіне бұ бігіға сандал сас кәлбетінен, онына нұрот мастырдырын күнінен әйтетік істенек әрділі бет. Онтан бігігі бұ өйгеға ұсырының ұқтар әйгелергер үлілеуіп бұ бұйыл отутсылы болар. Оның болағына бұ отутсылы істеті бігігі бұ сақа түрін жарыттарын тілінлерін, оны бәйбет отын культура бұтын, аңдайды тағымығар, оны Россия тағымығар көрдірін келді бет. Оны тұн бүгін мен әтекпін бағарабын бұл, сақа тұн сатабылақ, сақа мұндыр, оның болана бұл, бігі түгінші 992 сыллаға бұл,
галерея народного искусства Семехтени Тарибиппит, ол Тарибиппитер боллағана хүрбеттері мастер бары дегі. Білген болана беге ақсамыд 912-кеге болла. Инен ән беген аға үйіндіпі сайындыпіттен кент оттабыд. Оны боллағана бары улыстарға барытығар апшестионнай тәрілтелер балар. Ол онна бұ беге уран тарбақтақтар бұд жарықтаналар, истенелер, руханалар. Оны отын бары көріңнер бі тілінелер дебі күрдік. Әпте ол күрдік беге қомоспот, беге сақабыд бұхаға, беге көмес оңықтар біз, тоспот ең барыты уже аңдай дуға білілер күрдік болла. Оның боллағана бұ беге сақабы сүрін ұсыран оңықтарын бүгін достойна хепте көрдөрөр кыхтаах болуп тен беги бүгүн бу бар жомбутугар этих бетен багарабыт. Онун бу күннөргө бехе улахан терехиндер болары тураллар. Ол курдук болланы беги бу президенти тукагынан 2 тынча 12 жылга народ мастерин күнө намыта. Ол күнү болланы беги быйыл 11-іс төгілін білеті бейді. Оны болағана, оны тағынан бігі бұл сақалы таңыстағы білет торжественное шествие национальных костюмақтен шествие біз сәттіс төгілін өптен. Оны болағана бұл шествиеға бұлырын 2 тұғынча кейі күтті бұта. 2 тұғыншаттан тақса бұйыл әме бару ұлыстар барды келері тұралылар. Оны тағынан болағана бұл бігі жарықпытын, бігі бұл тәрәхіндер бітін бұл Россия регионлары барын ағайын интерегер келдер. Оның болағына бұл көстіу болағына барта онлайн, неме бара тұруға аңдайды барта көрер болаға дүсіп. Оның алты региондан келін бігі қамек күттін олар олар. Ол күрдік Қазақстандан келілер, Москваттан келілер, Алтайтан келілер, Тываттан келілер, оны Бурятеттан келілер. Оның болы үрді құлыған тірәйін болары тұрар дене текпін бағарабын. Оныттың бұл әйге дегене сүрді құтық ұстық әйге болар. Әпті бұл сұран оңғықтары тілінерейден. Оны бұл әйге ға болағаны білі үлелер, қамсыр бігі кен тұттар, нұрот мастердар бұт боланы бұ. Беге бұ сақабы сірін духовны лидердары болалар. Әтекпін бағарабын бүгін әпте. Ол күрді беге Мандар Оспот, әпте Степанида Борисова білуіттен түріттәң, әпте Анисим Прокопия бүйе білу. Әті күрдік бұ сатабылақ, оны үлелерер талана жоннор бұт боланы үлелен қамсан кәлілер. Оны бейлерін бұ жарықтарын әпте Хамы тоқ бүттен әдір көліңеға берді бітіп, оның боланы ендікі ләқ бүттен, оны бұл саға нұротын түріт культурата сайда тұрарығар кенер ұлақан қылаттырын кенердер. Әте орсай біре қамы, әрлән қамы барды. Әлі қас студияға ғырттақпына, қас естәдіндер кітті білістіқпына кенер біле баға ғаналара, жәбеге хамай ғылбұт хорыппуд әте қамыға кіттіқпытын бағар өтті. Толару таңас комплект тіктен баранден әте әме әте әдерде ата. Оны народ мастера 900-шеге. 912 болды. Бе дегіне боланы, сылайы болағаны білі тұқтен народ мастері ден звание бар. Оны тұғынан ұсыран оңғықтар білі Усур уран оңғықтар мастердарын званиеті дейін. Білім болана, нұрот мастерін болағына білі үрдікатын 212 кейсігер, онтан усуран оңғықтарға уже 600-тен таққа болулар. Онын қолбан болағына бүгін бәбет түндігіне маңық сыпыраға тиебі тенден бүгін маңық ақпаппыт. Әпті олғының барам бұл күнгі әпті бүгін 912 мастердақпыт. Оны усуран оңғық Ол егер болағаны 94 индивидуальный предпринимателдер. Оныттан көрергіт күрдік бігін оңғықтар бұд мағығынларға барта тұйланалдар. Олақан аңдайды бұстапқаларғар бігі көрдірі бүйін. Әлбәқ премияны лабысып, оның болағаны бұл сақабыт, оттың ұсыран оңғықтары тедінділер. Оныттан бұл үрбе бірісі ұйыға хамай бігі чіпчал бүттен болағаны бігі тұғынан мұғыл ұраханы тілінлер дебісіпті. Ол мұғыл ұрахабып боланы байығаға татты ұлығығыр тұрар. Бұл болағына ұраха маңдық оңғығы тұғыр. Әпті өнтің маңдыр ұспып боланы өттің хамы идеолог бұд. Оны боланы бұл тұқтартан, ұлыстартан әлбек бұл апшественный объединиялар әпті бары әпті айыз
ити волонтёрдар курдук үлелебиттереге онна барыты ураха кергелдерин барытын киндереме бу бейлерин камсаганларынан бу кергетен бу тоха тосурахага турар деп жанам болана итеме нурот камсаганынан били тилиннибит ураха болар деп жанам болан би хамай улаханоттан достижение бит тек кахеп деп хүйбе бири сүйага сахабыт могол урахата турар. Ити тох тен хардыңде чакка келер кен чар чакка тере диден маннатан истенер таланнах учатты. Итне болгана бияга болати үйрөк заведениялар баалар ол курдук болана жоккускайдагы художественное училище намнагы пет коллеж коллеж технологии дизайна онотан ти орто үйрөктөргө ме бус усуран оңуктарга аналлах мандык специалисттер баалар онун болгана биги моспут биги сахабыттан аха хепти даже тоогунан хепти тигиге биги бу эдер оголору үйрөтөбүз деп онун булана биги бу усуран оңуктар бит кескидлектер оны индикетин даганы били кас бирди сахагылыгар бу оңуктар бар болуктар оны биги материальный оны духовный байбыт болар. Онотон түмүккө же бааханагын мактау оттон мен бу нурот мастердерин күнүнөн ититик истенлик эгерделибин ону буллагана бу нурот мастер бу россия регионугар бихехара бар онун булана багарабын бу нурот мастердергар уна жарыктанар жоңго сетихилях үлени уну элбех саңа айымнылары үстө даганы жоннуруга сергелергер белекти турдуңар барыта теңге болдум. Яны Викторовна келеңин кепсевиккер же мактаныктын баарабын бу токпар тирехиндерге түрдүк тахамнаакты кедиэлеактик астыннар биген бияга кылгас токтобул ол кенеттен кесиокпит. Эсетегер итегүнүнөн эге эге бирине кералырогот билеген мен эге хагылжып билендерин багарабын. Ол курдук нород усурунун укуктарын көрүмдөрө сайдар сагактара ден темага билеген биги семяк национальный ки нород усурун укуктарын сайнара салатын салаячтын кытта Дмитрий Осипов кытта. Кепсетек бит итегүнүнөн. Итегүнүнөн күндүк сагасын көрөтчүлөрө биякаттан саха хиригер нород усурунун укуктарын көрүмдөрүнөн ылары биполлуха бихиха сайдыбыт көрүмдөр ол сэлбэхтер. Атын республикаларга регионнарга колобур хайды бир керимник барбата биполла бихиха бар көрүмдөргө теңинен барда. Бу колобур 1992 сыллаактан 30 сыл кемин керчигин кабан керсире биполлуха колобур. Тимери ухары бихиха республика эре тахмыгар болбакка андойду тахмыгар кегни билдер гына эти улаханаттар көһөңө таланнар бар болгондар тагыстылар холобур ул курду мандарус бетин отучча түрдүнчө хыллах чинчиитин түмүгүнөн элбех эдер устары итен таһарда онна кинкен ниттен батыгачылара нахалбехтер холобур күн бүгүн темир устарын союзтарыгар алтыбынтан такка усуганар онна бу кинер үлелере медеген сака херигерере болбакы бүтүн андойдутайты клинок ден престижный выставкага олох иннилерин береликтер оннотон темир ухары темир болгонттан ухарыларын кинер оттон сагылатылар чапылыстары былырын колобур олоңкыгыгар нахач билдик ухараннар бар жоңго бартыга көрдөр бүттере ылайтынник улахан ухарылар улуу сылуу сайы ытылдар болдулар холобур намга болбут олоңко ыгат намнар мен ачуи ухарыны ыппыттара ул курдук колобур темир устаргар өдө улахан болгомто уурулдан кийиндер быйыл стипендия ылдылар эттеки эп онтон атын көрүңдөргө кийлере болохо бияка уру куруккуттан туугунан тууу оңору таңстаахын онна онтон кере ииттери онна күнне туттар маллар халлар оңору эми кеңдик тарханан эрер ото бу көрүң хайдыытын кепсире биполлакка эметтон жигине былыр былыр кыттан бар буллаади бияка ону сөргүтүү умнулла быхытый оттон химбит баар эте онотон сөргүтен бу отучча ылтухары үлелен келбит бу Яна Викторовна уна Александр Николаевич Гоголев саталуус туз бээлерин олох көгүлэхиндеринен симак галерея диэн төрийен бу
نروت وسرنا هكتر هاي دلرن تهورت ريلان كل بتلت وتتصل نمنوت ولا بير كالغسكي هلودي قهبدو وكردوك كينلر بار بولنر بوانك قمناهن التنر البخ باي فيستيفالر قلوبر بو تيبلو روسيسكي بريستيدين بتون روسيسكي ورينا فيستيفالر تنترالر ميرني كوركا تشوربچغا جوكوسكا وصل نمغا إتنا ولخن باي تلاغر در لينر اوغلور اوغلور ايمن بو توس ويرتر ماستر درن كتا ولللرين سيتيهن بيدين توس بو تيلن اولوغ ايتي خولوبر ريسبوبليكا كيغني بيلر ماستر در ويندر اها ارميلر ول كردو خولوبر سخر ريسبوبليكا تن نوروتو ماستر وسيليوار وارتي خانونا ارچتو ميسيولاغ جوكوسكي گمن نولخن تمسيولاغ سخر ريسبوبليكا تن نوروتو ماستر كرمزينا تاتيانا الكسيون نامينا دين ولخن تمسيولاغ نامينا ولكن يقولون ان الناس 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 يقولون من بهيخاتي جوكوس كيدا خدو رستينا وشيليش رمانا فاتنا ون تنم ناب ديجيسكي كولي سولخن بلخن تتنورر من تهنم بو نمغا تيخنيكم بارانال إدن ويرتر إنه غنا نطويت إنه هبتاق توسكا قمناهنر باللر ون تيخنالوجي ديزاين كولي جزمي هبدا وشوي سبيسيليستر ويدمدير إتي توسبو تايدتن كبساتا قتنك онтон маска чороңго биха былыр былыр гыттан бу саха норвотун үскутун өллөйдө бит саха норвотун карагы бит биге арыйлар бытыгарын мыт ипит комос бут сылай товодикка утага динне былыргы культура бут тобого сүтэ хыспыта бидигин чороно орачуларыттан тенидер тенийен эме ите сап сагаттан салганырын курдук улуу сай бар болон эреллер onun bihi bollağını kolu bur. Eti çoran oğraçıları sörgüter bitiger ulaşan etten eme üleleri çoran toyuga diyen bu yani Viktor'un alayakterini bıttarar hatta. Otu çahıl bolla, onu etten eme hürde ulaşan kürekter, festivaller, onunla bu stapkalar ıtalar bollanlar, mannı eme hürde akamnağınlar tavsızları okurduk. Sakha Respublikatın Norotun masterlara Afanasip Петрович Лопатин, Чарин, Чарин, Улаханды, Бегенер мастердар, Эльбахтар, Бегеха, ол көрдігіттен Тепартопова, Василий Егоровичтен, Егора Владимир Прокопьевичтен, Чарин Федор Ивановичтен, етілер бару ернәчілер дәқтер, иннегінан аны чорану оңыру бәдет ұстыпа ұстық технологиялар қолыбыр. Кинини магы катаран кевстехане кини бехте турген байтык устан хоён ота катан калынып кини туго темир курдук турген байтык тилибет ул ген колобор итинне неме сүлдэх улахан кистелинне баллар ите хете курдук онтон аны хаме келинки бу кулун кулун ата культуратын тилиннериге той гөлле бердеп менне хүрдэ улахан үленим جبهه‌گان رودنی خود و هنیک بود با سیمک گالریه ترتیب شده. ریسپولیکا اسکوستواتن تولید دیتیلا. الکساندر نیکلایش گوگلیف ساتالوس اولخانو بینی تدیق کنند. من نبو آتر بود بهه‌گه اتنوگراف بود. همیان گوگلیف آناتولی گناتیویچ ولتیگر لغوران. کنیور نشتنن دیمیتری نیکلایش کالاجیزنیکاپتن ریسپولیکا نرود ماسترنان. اتی сүтэн эрэр культураны олох тилиннер билер дихана дэхэ. Инне гана батыхачылар өскэннер бэхэ, сыгылай, саха республикатыгар туас көшіттер союстар бар болды. Сәп, әте кейі ло істел рух күрдік, халғы өсі атын кәлір берілерге ме аңырақ бұд, кәләңген сәхілі еті бітәйік құлын атақ культурының тұғынан кәпсен, де? Кәлен ұнжытау кірмақтау, бүгін бігіге тұлға сақты ұлға бар ауыт, ұлға әнтінеме нөлістіріптің кітті кәтсе оқпеді.
Татьяна Карамзина, техникум педагог мастера болар. Оны тәңе студион Григорий Жирков намнағы техникум бастығы курухын студиона. Күннен эме республика мастердарын бараларын техникум атыттан, оны БМ ТУС атыттан ититек истенлік әғарделейбін. Сүрді әғалбәқ тәрәхінлер болан әрәлілер, болы да тұралылар. Оны ты қылғастық ақтан настақ бұны бігі техникум мұт әме 6-10 сыллақ юбилейнай датата болары тұрар. Оны ме әлбәқ сүрді әғалбәқ тәрәхін болы тұрар. Оны ұттан бігі Бәйім тоғынан жарықтан әркейі боларым бұхытынан ұттан әме әлбәқ мастер кластары ұйталатып, онына үте деланнан әме 6-10 үте делаға әме күттіғын үләлі хеджабын. Онтан бәйім тоғынан нар жарықтан әбін, онына намылуғыған намыңына дейін тосуттар түмсүйлерін салаячыта болабын. Манна оттан әлбәқ нәхілектен кәләнінер әлбәқ кейі жарықтанар. Республикаға балай дәхін білленерер бұ намына күмсі. Ете ол онтан ете үләләр бітін ағалтатым, күргіттар үләләрін. Оны тағынан отта бігі намына бұтығар самай әдер. Бұйыл первай курсқа үйеріне кірбіт, сваршы кедет ер үйеріне хеджер. Үйеріне әтім Гриша Жирков болар. Кені оттан хеттіс кластан сағылауды, тоғынан жарықтан арын. Осколаттан, әбеті әме істенер тоғынан мен өрін әтсім. Онан ұттан жарықтанан бігігі техникум бұтыр өріне кәлбітер өсі меға үрдік өрі, қалғы хайдарығар боғы. Онан ұттан бұ тоққа әлбәқтік шақ бұды сөйеме күтті бұпыт тос бұтынан. Онан ұттан... Теория да практика да түнен. Оны болдағын аттан білген дағыны иллен кәмегер жарықтана хеджер. Сөп, сен Гриша, бұл арасқыда манна ән манна тек бет оңыр бұд тоғын бар бағалақта. Бар. Осы қоғын бұл бағала. Бұл малақ ет. Бұл бағалағын ән осқола хеджер оңыр бұд үлен болар дуы бәтер бұл студионның келен бар. Студионның хеджер. Отырдағы да бөтімді, айық күн асты. Алла бұролу ғыджер әуте аңыздаңа. Алла бұролу ғыджер аңа бәді. Бұн нені нар күрі бұ маңдық бұ маңдағы хиде ұғиялары тегеттір әті. Оны бұллағын ұттан бұ бастығы ұлақан үләті. Ән бұ доклад арағынай доклад қышақ бұдышы конференцияларығыр күтті бұтын. Қанық теманан кәттәтшігіні қайат түттенен өртәтшіні бе, орын дұу, тегейтін дұу қайта. Бәң біре тосы хетінен теген орын барыңын ұмтығаған біре күндері әтшінінна пөнченші ерілімегетен барын қайыр кәтсі болады. Бұ традиционай тұқ оттан әбі сайдан үйінен бара тұрдың деме тұтты бігі традиционай, именно традиционай бұлырғы немалары үйеретәбет. Ол сүтен қалбатын ден, ол тұғыттан бұ әдердері ұғыя ұппалады. Оны Гриша оттан бұ неманы бағылады. Онан оттан кәскілләк, оны оттан әренәр кейбет, әдер. Оған әттілі әрі оғывылы, оған алпылы әрі оғывылы әді. Оған ұттан өсе үйіне әйді, оны бұ тос именні тоғынан тегі нематын өсе өттін чинчен өретті. Өсе чинчен өреттері тұрдаға. Бұл манна қолыбыра Гриша еттін еті. Тоға әнші олаң бұ тос еті тегіне талбыққыны. Қолыбыра де темір бар, мағынан бағару ханықын хөпәті ән тоға бұ тос кәжі. Выборын түсті. Нар, оның
أفهم إستدنا كرن من إنترهيرجان هاي أودم يرميدي بغلة بأم بغرة بغرة بأم من كملش ينجر والله هرخ خمر كم نرجدة ها لا تختي بدا شاب إتى أنا بحاجة بستان أظن ده أنا بنت تجين نورم بربا بلاندة دي راسك تاني منا بو أوهورو نيم بارتن تصبا يرتري نيم بولادي تن تن نتي قابا تهر بري منا منا براو كنيم بولا بدقة ولا غنا ورق تو سانج لانع ربيلر أنا بو هربهش فيرال ربيلر كن بدر بدم قصي إكى أنعر يكدك تك يقولون بريمتي كن يقول بريمتي كن أربيل بريمتي كن أنتن هالجو ستو بلا نخنة هنبير بدك هي هنبير كراكي بقى هنالخ بولردي ولخان تن ولخان ولخان يد تك بكى قاين أولن قه غارين أنتن بين بو أولن قه غارين هنجاشن دو بستوب كنا نين هوا بروست معنا Антон бу тох пайди, үрәләк пайди көрерге ди. Холыбыра кеге ылында маннык тиктәк кенә ди. Бу арас кер эн арахны гордыры гор бу күн. Ине баратын кеме яхаҗа чүгә дип уху ярый ди. Андо. Кеме ин ярәтән уху я. Ага. Хәп Антон, асалгы исә бу холыбыра уго бәйтән я халгы бу әйгәгә мин халгы тос хитере урок магарын ген турар ди. Ген турдан эн же халгы тугу хордақ дегене. Антан уже хордақтақ, Гриша. Білейін, бұл кене бұйыл хавыз саңа бөде выставкаларға, конференцияларға, енеті докладынан күттан әрер. Атақ болдағына, мен кенеға уже хордақта бұдым. Бұл кәнеттен аны олық жон соғуяр ұлыған үлетін деген жону соғыт темін. Оны хебіліңгеттен сағыла атаққына қолы бұр. Өші өтті қолы бұл әдер кеге тұттары дағаны түрген ең болады. Олығын болағаны өттін кенені бағалар кемегер сайынлар ұқсанылық бағалақ бұда. Олығын болағы өтті заданилақ ұлыған еңіттері тегеге. Үжі кені тенні көғайалары тақ тегер. Мәні қыраны тегер, аны білеген бұл арыйды ұлғаны текте, аны өсі ұлған ұттан ұжы үлмек заданиялақ. Ұлған ұлғыққа кейді ғана, онында баға мен бұл біремен ады болар бұлғады. Моғым тұта, энергията, біремета бартын ады болар болу, оны білеген ұттан кестел бұл бадақ кеге хем бер біле. Атын интерестер хем бер бағы بیرون اند اون اینجا. تو بیرون بارم ارب ولانه ده حالا اون نخونه ارب ولانه. الله تو دنگرم خوک بلانه. آتا این نیت کنی خبرین هایینگ کنی کلر کلی داره. کنی. بیلی یورنر سوارش که دتیر یورنر ولیم بلانه کنی یورادام یارقا ایده ولیم بلانه بیرون اتی یورنر بیرون متیه کنی خا بریمته آغیاک جک ولیم بلانه سوبوتاره بیلگه دیت خبیت نه اول دانه آغیاک ولیم بلانه اتی اون اربیلیا قلوتی سعادل کم نرگه اتی دی تیت خنکتاره این اینکترگه ولی نتام بیلگین کنی خا ساینگ رکانیکولا ساینگ کانیکولگر اصلا پрактиکاتن کنیتن جرگتانیگه Онда аны күйін сентябға дұлы болады болады. Бұл тұлсаң ұғы оңғырығы бастан бірі тұйға үнчәңгі бәғат материалғы нұқымығы. Қас-қас әнеге түйін ақтырдан тұрады? Онда тұлс ехет теге еққын бағардаққына әлбәқ тұқтақы. Бастан түрген мағайдек бәсі егер тұлстық бұннады, онда нағаламын баттата ұрам барамын, сетейбін нағал бәғі қатырық бұннады, оны ойырын мандарын нардық бұннады, олығын әлбәқ әтабы баран тұлс еттіқсар. Онда бұл құлыбыра қастағын оғығы оғырдағыны кене біле тұспа бұстап қаларға күттін әп олаға дей? Күттар, білеген ұжы бұйылғы болары тұрары тұққа күттары күттер. Бұл саңа өтінен оны ұрғы текпет үлелерінен күттіға баста күттін. Кәлен ұн жұтта күттер мақтыны бұн, айығай, ехтегелері бағарауын. Білеген қылға соқты бұл.
Күндік рәйтшілер бей дұра боларуын әйге әйге берені көрелар оғыд, білеген мен әйеға беребіт түміктүр чағын ғылжытын бендерек бағырауын ол күрдік. Наталия Руфова қатастағы тұскул культура кейінін түмсіулерін салай ачыда. Олар өте өкінен? Өте өкінен болықтың. Деттан бүгінгі күнге бүхе бұ тұскул культура кейінен үйінен Оны тағынан 2019 сыл ақсынне сүйілбі ағыз күніттенді. Күніттен бұ бейеқа дом үрімі сыл денсе, бұ нұрот ұс ұран оңғықтырын, илейінен оңғыран тағарар оңғықтырын құлғыр тәрілдеті ден статус берілді біте. Бұ маны бұ бейеқа маннық кен әйгені, бұ дерін құрытулақ үліне Александр Николаевич Гоголев, Онна Дмитрий Константинович Осипов семяқтан келеннер бейеқа бұ маңдық қолыбыра тұғы бердіқтары де. Үлелеққа сөптеуіқ ұсылуыбия бары біттенер бұ бейегіне күтті бергі үлелеғін документынаған, илей баттыған, бұ сағаланына дейін алық үтей байдық бартын маңдық тәрәйін оңырым бұд. Онтан ұла бейеқа бұ қатасқа олырыр тарбағыр таланнақ, Айыр тұтар әйгеға бар жамудың үшігі байды кең әйгеға алған тұрындар тағар бұттары. Оны бұ дом үрімесіл қайда ғылы еребіттен бұллаға төбе бастан семяқтарға тиеммет. Бұ ұсыран оңғықтары, ұтымейістері, жәнек таланнақ жамудың күтті үлелер қайысқаға Жыркова Татьяна Григорьевна ден үлелер. Оны кенені күтті тиеммет Темир деді қаны темир, мас деді қаны мас, истенер деді қаны истенер, мос деді қаны мос, ден оның жарықтанар жонлар дақ бұд. Бірді бейлірі маңық тұспа мастарысқай дақтар демет, кәпсәуіп бітігер, оны итеғайен, бейеға әрененнер, келеннер, ол жамбуд мастарысқойдарын көрініңнер. Дең чақчы нұруат, күдігіттон талан нұруқы бар болады. Ол бейгіне дебілі маңның ұлақан артығы арияң бер біттірінді. Бейгі бүгін дағыны мақтанағаны бұд. Оны ол 19 сыл қолыбыра бүтіуде болдыға де. Оны тұн тұқ кестелік әлеғі қолыбыра бұ сүйірбе, сүйірбе бір сылға хүрде қатчақтақ кәмге үлелеғін күрдік бол бұты ғынан баран. Білі бейлері жерлерге әрігін оларын үлелег Құрық түгенгер өсі сұтайан, өсі маңдық есістеріктен тағаран. Біреме болан деген болу. Біреме болан деген күттік. Біреме дән деген. Үлелеғін тақсы бұты. Оны саңат аланынар тақсы бұттыра. Үрікку қолыбыра үріккуттан білер жоннор бұд. Өсі атын әйгенен көстен кел біттірі. Қолыбыра бейі Мария Сергеевна Дегтюреваны бұл маңдық қолыпа нұңырыр, сувенирны қайдағыра оңғыққа сұғыра көрер еті бітсе. Оны кені маңның ұлақан әйгені көрін баран, сүрдегі жөй олақ ұлақан соннұры текеделәді. Бір сыл, бір сыл. Кені 12 толыру, бұ сон толыру тұғын набуырын тік біде. 12 кәмпелегін барытын. 12 жақтар енденгінен болағына. 12 кеге қада? 12 кеге қа. Оны екі кеге қай. Ия, бейді жауына. Оны болағына. Отын кені, маңы тоғы қайдақ қайда де, кені бола бұ, де әйгеті кенілерге кені күғаме естеннен. Аны біле рыбак, рыбака дебі күрдік, кейте естеннен. Онтан кәлер кейте бұғар. Сөлі қаманда бітті. Семнері ұрғыдулар дебі күрдік және бейбейлерін сетерсен беріннер. Бұл бі Ол түмсі бұ жақталылара бары, әңен әгелге жүйіннәк, әңен әгелге маңды керге. Қаз бейді сон қаталанмад. Оны тегеннер де. Оны білі өңін жөреләйінің. Өңін жөреләйінің. Ровны бәдіргер басар ғына таландар әді. Кемері күғыл-сағыл кәппіте, кемері кейс кәппіте, кемері оғыруылақ, кемері темерече, кем туғы сөбілерін, кемері түйіләбіте Оныттан қолыбыра бұ бейгі маңық таланнақ жаны күтті үлебітін үрдегі жөйдік салайын үлелетер бейгі бұ тұскул культура кейінен тұға ұсыран салай әтчетіп. Бейті әдер ұғыны маңық ұлық кең далағыннақ, кең көрілік, көрбітін бартын ұлыққы келдер әйдер
Константинова Елена Михайловна ден бу тох усран салаячлакпыт. Кини валлана дюкускай корат ыгыгар бу туймада ыгыгар бу кекке хылларга саха таңын күрәген. Бу олак биле эрде этерге дылы бабастакы маннык тарелиягаттен күн бүгүнгө дылы кайдак бар бытын. Онна таксыбыт колабора туук мохол мей барду сайдарга туук ханга артыгарларга туук нада деген бартын бетин нөңүе өйүн санатын этин сийинин нөңүе ахар бут болан бу кайыскага олак хүрдөгө чөй маннык тебеге кадар маннык наха септек кемге арылды бута дегенде бу мини тидом ремеселсе аны колабора тимеринен жарыктанар эдеркен улаттар дак бут. Бу отуттарын саңа аспыт отут бестех же бири отут жөрдөнү неме иликсеп тох тимири ухааран бите билиңи даганы технологияны оны урукку төрүт уустарбыт кайда жарыктаналар этей кинилер ону жериңне корутулакты үеретен бу науку дөттүнөн тох оңоруу опут дөттүнөн оңорондор да тимирге мие тарбаха батанар уалаттар дак бет маска маска болана малышев Андрей Лукиштен дегиттер таланнах билгинче мас өттүгөр тоқ бар мебельлери жега уокка туттуулары ийти комуу баратын бар болан баран билгин жахамай олок бейде олок касыган туран чороңго кидди деп ол гынан баран кине ол инертен тоқ будук ийти комуу баратын оңор онда кине айылгаттан берилди бит маннык жогурдак тугу атырын каяндагына кими кырып үйөрөтөр аны ол үйөрөтөр жана билим аны мээне будук ылыллыбыт жондор болбатактар кайдар кинече бээтин маннык ул эгер дуатыгар бар кылын таарыйттаран ол кихини кытта кепсетен эпсетен саастаак да кихини буланылыан сөп эдер да кихини буланылыан сөп бээте талар бээте талар бу же колобура бу алеша осипов алешаны кытта лөлянеребин кирсе бихи бул осипов алешаны бу театр артыга же маннык тоок эдер тоока маска канан сысты бите бул же кудук инсан дегенсе онтуган улак сыгамак сүрдагы чөйдүк билин эме маңнайгы улакан оңоктарын оңорон же ол тугар амтаныгар кирен эметин эбетер буллагына Ефремов Владимир Захарович ден алты уунун аспыт төрүккуттан катаска колобору уунан агылдар кии бу ийикке сыгыран бу ха ийитигер сыгыран де эме кайыр Владимир Захарович бу аты неге атын кайыска интерегине эбиттир кийине колобура ону ровный некте онук жонору буларынан бу ким Бендри Лукишбут эме жикти бир бул агыс кырыдын бир тога болар өрүтө болар аны истенеңер бүп буллагына хама оттон бии катастар билинебит Козлова Дарья Семеновнаны билген оттон Россияга бу сахаэрге тарбака баттанар таланнаак кии бииги жол бутугар катаска келен олок сүйен олор хыдян бу бээтин тула жондор муспута ол жон же биле уот сагылылан онтон салгы элбек баай кии булан барандар бунун биле кайытыхандар чөй байтык үлелебиттериттен чокулубура Пестерова Анна Петровна эме хүрдагы чөйдүк теринен жону сергини үөретен эме туактаактар колобур бээти туспа митимсүүлээх деп аны биле худук хас бийди итиник истенеңи дутугу мана колобур итиник жарыктанар жону көрдөкко туага бит чаканан эре ийете ду эбээте ду эхээте ду эти бии төрүт үгөспүт өбүгө үгөхэ диен каяндагын оттон бихека кас бийди битигер бар деп ол гынан баран син бир кимере жогурдак була кимере таланнаак ону ол колобура бихека бирну байышова Виктория Викторовна диен хүдээк таланнаак туппута барыта тупсан ылсыбыта барыта наже ыпсан ер эме келеакпыт ол кини кини буллагына колобура бу үлелерин түхэн көрөр түхэн көрөрсеп уну маннык болуктаак диен кини кара маңнайгы тигиягыттен бу ийиске келиягыттен олок мына массыына тигерин куддук ити олок мастардартан ирдир ирдебилдере кини келиягыттен барыды ото кимере буллагына же олок жаныхан олок этерге ылы сетти он сеттете көтүрен
же сахалын огойын тулурун жолурун киллерин кирет. Инегенен наха интерьерней кадар манык олак ырыа курдык, кохан курдык, бейде манык айымни болла ди. Наха чугай бу кайысканы аспуттарыгар бейеттон бу ол 19 сылтаныла бу семяхтерге этергедлу уевит тухармактан ихпы болар болла ди. Онна бу терэхнер кинилер сүрдэх албақкен далаханнақ боланнар терэхнерен ха элбэк ол тахымнара эме билибихи жомут тахымнарынан баран хэн жомут колубра бастан катаска тақсарлар, онтан дукуарка тақсарлар, онтан же будук кирен-кирен жокуска бүлэ колубра арсыя тахымыгар тақсаанда. Онны тақсарлар дағына олог серейдин қарақтын көрөрдүн туттардын каптардын бирине этерге дылсыйдам сыйен түргетиен кихи кихини көрдөгүнө бу жон көгүн ыллагына бу же боола кулубара боола турар бу тоох саа саайы кулубарже каамыыны күйтөбөт да бу семяктар же быйыл тугуток күйдабыттар эбете болду тоох выставкалар баалары дээмбит же быйылгы отут сыллагы үлөлөрүн түмүгөрү биги эме кинилерге кинилер үлөлөрүн канны керекетчиктери болан кирбитбитиге наха үйөрөбүт же тинди курдук оннотон этерин курдук колобура ийс күүс мас темир тоок барды туой бор той борунун эме жарыктанар келиакбит тон саңа же таксан ылсан каян эрер ото туоска наха олакандык суокпут онна тууда тылсыакпыт дианыбын би хака жоноттон хака жону атырын кайда кадабап болукпут каян дагына ондук жондор бар болуктактар той жетакына катаска бу сака эрин улуустарыттан баралардан баалдар олаататон үлелестекка ыйталастыкка таксан келер була кемиренник туоктоого дейми кайыбыт оннотон уруху өттүгөр эме барбыт уруху өттө бу билин усуранын ука кирбек кынан баран колура өңү жүңү жүүнү ара мынык жөрөлөхиңе көрүүгө бу же олок оңорор оңохугун постановкада женче нучалыктан ким бир колура урухую эңин билер балакынан ндук кайырсеп онаа ону курдук болорсеп оннотон бии үөрөрбит тем боллагына колубура ол бу уйгулур жүүнүр искусство бир эме олок тарбахабаттанар сака хиргер тарбахабаттанар федор федот макаров бехиникти бийтке үлөлөр инегенен коллаборация искусств деген эме бар онотон билен туран мына бука агам состав жон үйөрөрбит тем боллагына бияка туок барда бар уну бу үлагыт түмүгө отон бу бияка салаятчыбыт наукаттан келбики олиин боллагана бии бу методический өтүгүрүме хүдээх тик күскек сан үлелиитебит бу колобура бу минилибер баар бу икки тыгынча сүрбекке ыллаакка бу народ усуран оңоктор кайыскаларынан бииги тугул элебиппит канна тугу кыммыппыт кас выставка болбута кимнеак онно кыттыбыттара ол канна суруллубуттара канна уулубуттара барда бурдук үчөй байыты кинеге болан бу үетитии болор баллага же үетитии да болор онно жоңго көмө болор бу бииги мана колубара бие келбит гаджеттарга манык белектийбит бээбит мастардарбыт маны ула үйөрүүнү кытталалар бу каякка таксыбыттарын канык передачага уулубуттарын тугу хатаабыттарын саңаны билбиттерин бу сылга кас выставкага кыттыбыппытын нээлеке кас болбутун барда бу кайыскага туок камсамыппыт барда манда бар баягытыгер история курдук калан история курдук калбу манык колубура биэнсетте түмсүүлагыбип боллакпытына манык сылгы бииги уончалы уантан таксылы кинегени таарып онтон ытчакка киререк боллакка кимдер үксүн канык кайысканы одурур эбиттери отон ытча тити эпитим курдук тимирге бар биякасеп онна ти маска мие сыстан эрелер ото үөрөрбит тем бол ийске мие баалар ийске мие баалар онна буле түмсүү оңорон ким билена макайловна сүрдөагы сөйдө кинери муспута быйыл онно били эдер оол эдер кыргыттар эдер иелер манык пага манык кулубара бу билиңи олок экенинен сылдыялар деп огунан баран бу төрү тийске каянда сыстыктаакпыт диен наха чой түмсүз кулубара ологурбута ол эме бу кайыска кирер үйрүүнү кытта келендер бу утумиистер кытта бирге болуокпут диендер бир улакан үчөй терехин болбута
ونطن بهير نبيت كتبت كنلتن لأدر جنر سمسالر ترجتر تقو أول تكنيك أنا الله ترجني قال الله بالله بلي ترجن سمسا إريري بلي بغر بلي إيرل روقا هنيان أنك أها تيجي أرقا تلور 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 ده بولر هم نتلور بو أغن أغن هاد يقمن هذا بولر أسكولا غد يقمن هذا بولر دي أولي نطن إتي قلبرا أقام ساستاق جام كردوك الله الله خان يلير ده بول بتر سيئ كيرن هلر بلاج وانا جاول أمتنا نلند برغنة الله بهتة بيجي سدق هيجر كستلنغ جكتي كستخ انا وانا أم سيد الله دعنا جبر الله وانا بهتة انا بولار غر ارنة بيت انا تن جنيخت انا بولا جهنبت بتكلم بيخيل جتاب كرمختنا خمغرابن Деген бейге қылғастық толғы бар еқпыт, ол кәнеттен кірті еқпыт. Қыз бенеденік айы әйге береге сұт сұқон үп қарчы тұғынан үгіз тұғалағы біле қыт. Бұрапқын біл тұтыс тұған онна қарчығын қалың атарға үпкін үксетерге үгіз тұғалағы сөбәлері ехет. Күнді көрәтшілер бет қазап турнюк ақсын өреққа білеге ұғуяр, үләға идаға сердер әйге берені көрергізгер тұңырабыд. Онтан әйге бересерді күнәғі тахарытығар дұробияғын көрін, әккен қаңын әрчей, бұғы тұрықтақ бол. Жәппер күн әйгеға жекерген күні. Олық қорыты көрілің, интересті. Сылас, істің сұғынна қылтығынан кәпсе еқпет, көрдір еқпет. Бегеннен бірге олым. Долғы екі өтебет дұғаттыр. Күнді көрәтшілер бет қаз бәтінсі ақсын, кәрі аңар кәрі әйгеден тұғынан тахарыны көрергітігәріңірі бұл. Әстеті көліте күнінен әйге әйге беріне көрі ғойд, әйге білеген бері біт мүлтүйін чағығар кәлді біт ол күндің. Студияғы ұлжытты кәлі Саина Гоголева, Семяқ национальны кейін информационны салатын салай ашыса. Өте күнінен? Өте күнінен. Біреген бұл Народ мастерын күнінен себәстен арас тәрәхін бұланғы барды. Ол тұғынан жа айжо кепсі қанны күндерге тоқ тәрәхіні көдебді. Онтың бігеға бұл сағы әрегер бұл Ikki tuhinca wani kisultan bu nurut masteran kuda terlihatkan sel sel aksen aras kawan nak terhindar bolar. All kurduk atau halaksen bihi terhindar biden ularatan intrihne angrah debet. All kurdun ugeske kubului bud forum bolar sep. Aha, uja hettis tegulan itallar forum nurutnih masterov. Онна жабу народ мастердар түмсеннер, ұлғыз ағабағалықтарыңын түмсеннер, опсай маны кепсети болар. Онна жабу ұлғызға түхі сайда ұсыран ұңғықтар кетей народ мастердар түхі сайда қайда құлалығы қамсы сылжыларын түхінен кепсетелер. Онна жабу салғы қайда сайдан баран ебді ол түхінен үксі кепсети болар сәп. Бұйыл бұлағына бұл дойды бұтығар ұхуячы ғыла білдерілін үксе ол темаға. Ағатын бұйыл болғым тұвдың онына ұра біттен әп. Құлабыра қаз бейдің әр отмастыра өрін әтшілік болықтақ. Онық ден құлабыра қаяндағыны бұл атын факалиненің ұлан көрді құны дебетті орта астақ. Бұл ұскола ұғыта онына чатын. Детсат хастықты, конечно, бапы қырақындар болы әп, мен по безопасности дейін тем, но иннік наставник дейін бұл. Ұхуячы дейін тоқа олақын болғымды ұран оның теманын үксе барар тірәхіндер бітсеп. Ол күрді кеде күлін тұтар үхіз күнігер форумыт болар. Антон түрдіс чығылаттан беге сылақсын ұйтылар бұл Якутия мастеровай ден. Хамай бұл қуарат, сұға сірін жоно күйтер, кетігер бұстапқа жарбанға болар сәп. Үс күн ұйтылар, онына бұл қызбеді ұлыстардан бары жәтіғы ұрғымыстан келелдер. Хамай бұлча нұрот мастера, хамай күйтер, кетігер бұрағынға түхілгеті болар сәп. Еті бұла күсікілі Онна қаз бейді көріңінен, әп, әді нұрот ұсырын көріңінен көрек құрдық болар болан, әп, бұстапқа көрек. Оны тағынан әме жарбанға, бұланы бұл мастердар бұтын әме
поддержкаламы, тон бәйләрен оңорон илиләрен оңорон тахар бу тохтарын атыга бу кеңеге тахарларын туһунан кыһаллан онна хайыбытсе. А ты Жарбанкада. Ага, а ты туту болар, аны таһанан конкурста, выставка, ага, онна аты туту. Мага жаровна көрөвне ан тархагын онна. Ханты не болох бун хөбү Жарбанка тәрәләре дә хогыды дигән айтар урамнар. Ага, Жарбанка бар булар. Онны ул бу хөбүрә җыктылар көннәрләр барлык бәләх кердү келәләр бәттә. Анна ага, анна келәннәр җә тох бар бу илинен оңы холдывот, кергелләре бу ихит хомус, Игин ылыктарын сөп. Бәт әбит. Онна тоқ сылықсын бұлағына конкурсы профессионального мастерства ден үйтабыт сөп. Он көбітін бұла ол блиц конкурс күрдік барар. Мастердар икі күн ұстата бұл манда кәләндер илейлерінен көрдірін тұран оңығы оңыролды. Местетігер. Аха, местетігер оңыролдар сөп. Онна бұланы бұйыл үз конкурсы үйтарға бұхарынны бұд, қаладайда қағытчық тігәйіне болыр. Оны тағанан қамыяқ, онна күтія оңыролар хәп. Онтан заготовкаларын әрдеттен үлджі кәләлілер, онна кәләнчі үті оғуырын мандарын қығыға, қолыра кергеті үлеті үгін барар сәп. Оны үкі күн ұстата оңырын бүтіқті Ол қалдайген қолыбыра кенеме білі бартын теген, әбетер... Аха, тұн бұғылы бұд материалын үтже келер. Оны барты бірі канонынан болуқта. Қолыбыра бұ конкурс ағалының ініне біхеге бұтын научной үліхеттері, қолыбыр этнографтары ұламыд, қаян дағаны маңды көпсеті оңыра бұд. Кенелер бәйлерін, сөбәлерін, амаларын берелдер. Қолғыра бұ қағысыр өйтәғі таңас, қағысыр өйтәғі ихид, хомус тенді. Қолғыра бұ маңдығы реконструкция да күрдік тек қағып. Қолғыра өті күндерін оңырықтырын сөп. Оның тағынан бұйыл бастығы де қотығы ұлыстар, тоқтырғар ұсыран оңықтырыр керемет. Бұйыл болан афса ден маңды қаракы сумкалақтар сөп. Ол оның тегейте болар. Қаз берді үнік көреққа оңтан таққа күттатшылақ бұд. Аған білістері олыс үчігейдер. Оның интересіне болу, мен барта күскілі құлықсы атынан ұрттыр дұрдығын жетер болар. Барғытын көлін көрін, істейін демітін ұра бұд. Сөп. Антон, халғы баран істек бітіне болуғанна, күлін тұтар бәхіс күнігер болжы, нұрот мастерін күнігер, әме сәлелән қамы бұд болар. Сәлелән қамыға бұйыл, бүгінгі күнге ұлыстар бұд бары келәрі тұралалар сөп. Қаз білді ұлыс келер, қолыбыра құты ұлыстар әме келәлері ұрақан болады. Әлбәқ кейін ағалбаттар, онына бұ қорат егер бар қолыбыра түмсілер зімлі ашысты болар. Еген дағы тақсалылар, оның ға үйірілік, онына ме бұйыл, Бұлырыңы ғылға ұлақына бе ол әлбәқ бай проекттарын ұрып бұтсап, ұлақын бай бұл рәсіз кәйт тағымнақ көріқтарға күттіп бұд, бұстапқаларға проекттарға күттіп бұд, ол ұнқылар бұдын әме етешесті веға келлерін көндірек бұд. Бұлырын бұлға Геральдика, Екутия, Деметқаз, бейді ұлыс бәйетін бұ гербетін Сүрі айы хұрдақта құлығы. Оны раз күт әлбәне хәрі болу ғылақсын. Әлбәне хәр. Олыс үйірілі атын құтық. Онтан бұйыл әме үйте әппетім күрдік ұхуятшы ғылығар қаямыттен. Мегегі білігін бұл наставник и учениктен құлығыра. Олта мастер оғытын күтті қамыр әме келдер дебіт. Сәп, ол еген әдер үтчат құлығыра Саатар бұл маңдық бұстапқа келен түкірді құны ән күрдің маңдық культураға шуға ғыр боланы түйде ағай омығын. Ол нүктен. Онтан барыта түмік бүт құлымтар 6 күнігер тақсар. Онтан ғамай сүрінден үті Якутия мастерваға бұстапқа бұд. Қаз білді көріңінен бігі үз бастыңдары талабыд. Онтан ол қ
نغراد لاهن سيرة توما التشغلا بولر تمتير كن تراهن دي اتي سدلان خاموغا قيدق بولاق تجها يابكا بيرختارين سبو يبتر بادرين تمسيولرين كتا اها بيهيجي سميخ سخا توچكا كوم ديان سايت تاخبت اننا بيهيجي بالهيلني بد بارتا بار خلوبرا Был хамы буллагана Орджоникидзе болосатыттан Ленин болосатылы болар хэ, проспект Ленинын буллади хэ. Онны болар 12 частан мусту болар, саха театрын иннегер. Холбара хэ хатан хаяапка гин бербедак буллахатна холбара онны келекатын сөп. 12 тен муста бұд, 1 частан хамы бұд сағалынар, онны қолыры бәғат ұлыс күтуын, білір жаңғытын дағыны көрістіқіні бағалысты, кәлен таңнан барын күттін денің ғыры бұд, тоқтауын онны қатшық тоқты хоқ, барылғытын үйірі көтіп күйтергіт. Маны кенден бұдақты қолыбыра жабакам бар, хоным бар, ары түрігім тікпәкі қалыппын. Онны кенден бұдақ Бағалысты таңызда қоннақ болға, тоқ барының ағаманы көрдірі, құтын нары тұқ тақын ден, қаянда ол болмай комплект ден болмадақ. Кәнекеттен тоғыз толыру тоқ бар білі комплегі барда бар. Қолар барыстой жаңа, конечно, біге қадағанын қоқ ден бола бітті де, даже бұл мастердір ғылайы үнкелерін кенгеден елер. Қолар болмай комплект кенлер ғыразы оңыр баттыр. Кәлін ұлтыста бұқар, бартын сегілік әфсәбі кірмақтаны құл бағарауын де продукциайына бартын әтті. Олығын әйгіт тон интерегі бұлақына бұтыр әйінерге күттіңі ұлық қытын сөп. Күнің тейлі ақтыға астын, көсі қалері.